Doon oh. Doon Pwede sa ba doon? taas. Oh. Pwede ba doon? Oo, Bata? go. Pwede, ayun nga oh. Go, Cho. Check mo yung height mo. Check mo. Check mo, pasok ka na dyan. Iwan na lang yung tinelas. Ah, sige, sige. Check ko, pasok ka na, 130. Go! Alam, may tunog pa. Yung apak mo. Bigla mo ate, magpapastay tayo lang. Wala yung ano? Dad, si Wancho. Yan na? Uy, walang kasisan po po! Eh, si Wancho. Yay! Woo! Galing ah. Ah, sige.